Bokajan along APHLC President lo, laban nili Central Committee long Legal Cell Secretary Lower Proceeding Dilbom. Nasi pini bangga jasemet 21st lo, mate taring koraisi. Jasemet lake pini niltum ladak kedeng pon ke lama kang tur, mane flag hosting nasi pedap porpai sirke beraciti malam nasi niltum hospon lo. Nasi non lapo ground report paklang kontak ground report lang konon ladak na side anman lek asolo lapen hala akethe bangke la tadap ki hosa flag lo nang liga pu kamera flag an mga tadap ki hosa flag lo lapen kangja dami pik kusinili thek lo lasi laso teng pulotang te ilitum akemang mate inglong aso akemang mate jasmet APHLC akemang bangke chunpon vegji pusi nilitum mane ladak kithek ponlong athema flag kilake si ke laka anong ke then nai lo song along song analong bangke flag ke si amman ke the hormulo honored lapen respectable hormulo asi labangso APHLC mate nilitum jasemet inglong aso phan ako puson si kirai komjima lapen angdeng pihini angdeng so tropsia teng pen 6 schedule to the Constitution of India mate kepe ke cha so phan dimklong pek nang nipu nilitum labangso haladak constitution long ke to kateng pen si nilitum sideng pon bomlo lapen nilitum labangso subang ke nilitum jong hesitang tum manghunang ne lake nitum labangso isu ke nilitum ot thipu pinangan atum bangki pu bangke lason hello India Alliance long dodun ko kama latum ke keche ke biamen tantelo chokche lake misconception pule pudam dena misconcept lake bang munir tum phanang pa lui phan nitum APHLC phanang pa remje phansi lason alam kaninje lase manghunang ne lasi nilitum ai suat tengang deng pihini ane so choksia tengke 100% ot thip lapen compromise me ludunri radatum lasi non bangke Nelidong Central Committee Youth Wing along Games and Sports Secretary do alangli bidasin terang lapen Moses Rongpi lata Youth Central Committee along Youth Wing along alangli Treasurer Pusideng bom lapen alangli Chesong Be alangli West Biang long pen watat lang so LAC long alangli non mat kopiar pumyang de AGS GS alangli GS in church sini kipon mom lo lapen nili alangli pan benun person lo pini nilitum dak adema klong nang pali dun pending arong parlo alangli pan churo lo la pusono sai kideng bonte policy west car bang long pen kido anatum sitame nilitum dak kijum nai sitame bang suri cap amuni nang che tonglun po pusi nili hin pen ning the pono la anu tinda bang app pusi ning the pono la pen anam phandame nili hin pen tame ahil jume anu tin mana hang pilo gewang ke damo sa tame tum joy ke pen bang po pusi anu tin mana me anam hana me hil jume chang pono lapen puthot kamera paklang putha lapu nili dungkan kido bangke la hello alangli harbamon ingti kathar alangli Central Committee Youth Wing long pimen darpuge Office Secretary Sai Hem kelang abang pulo si alangli tame chipiduk pik alangli rong binong ke koilamati nadakti bokha jo nili bahawa la si alangli phanda kiro pilo lapen lapu alangli dolang alangli men la ke kania teron di alangli jasemet singason constituency pen lumbajong amalo la Youth Wing long VP lo Vice President si alangli arpu deng bok nasi churupik lo welcome to Bokajan mate ing hanadong labang so pini indeng trok APHLC ki kikim kerang mate ke somarni nalitum alira cham dak nang kahumri pen ning ing sampik lo lapen ning tipik lo lapen labang so ajai mek mate labang so kedeng pon a program bang chun pon vek po posi nili nalitum phan ning che thepen ang pachini lo lasi non one by one isi pen isi tum ground report paklang pon cameraman nang limen cithan ta sa pamo television lo video nilimen cithanang ji busi puyo lapo langli tame lasi nili cithan rek po nilimen Samson Teron lapen nili non APHLC long bangke law secretary mate law na thusin nili phanang in charge nang pilo pimpini lahai permission ke enpen chenglok lapen arona tang pini nang pathan je phansin nili phan mane puna pipun one by one isi pen isi nang paklang labang ke si flag asolo labang ke ho si pangjar mane alon ki pa doje phansin dum selam pon lo lapen ladak bangke la crowded spectators made la audience atum halo rong pen ke wang kado kawe ki pang ni ji phalo la kembo share kado kawe sidake pepleng kon po kang ni phansu nang litum counseling ini pin long lepin lang tangka pin pen nang litum la ana sai ke deng on nang litum han rat ke kroi pot ma man le kosan den asala than tajik pon ma dam than bom abinong eto bang ke lason lo ilitum phan than aling sitame
constitution sin il tum han emek na impulo lapen constitution sin tum han rights nang pilo kilong nang jia son itum war sai karbi lapen inglong aso khaitum ko puson si kireng nang jima lapen ko puson aja kong ke do pen sin il tum la ilong ri che protect thek jima che pejok thei ma poke constitution an cho si tum han pajok thei nili jungjung menang pajok thei ba ko mane jungjung asong ja penang pajok thei sitame constitution hello lasi det ahem phuke constitution lo aron lo labangso aron along si itum han antame nang parlo pon lablo lasi ilitum aron phan chikilo pulatangte ilitum jok vepo lapen aron phan itum kroilo pulatangte edet elong rikat to kabe itum hada Indian constitution ba ilitum 6 schedule pen ko poson si itum hanang panong pima la bangke ilitum long nun thekpo lahelo itum ka chini nai bang lasi lapu nili ar enat ladak tame public atum han mate rat atum han ke pangni thailo lapen ladak tado kabita chair tado kabiti dak pepleng thupo lapen stage lapu stage bangke alhi sarpu tumhan ke pangni ya thai bange tang pame melang non ang bong chitiman bak dolo lapen dak alira cham pithunang lang sitame niltum kakira chethan we itum APHLC ke kawe pinpensi ilitum ke bor ipon posi un anpen niltum ikhia dak ave des sitame niltum bor ipon po lapen petang pon po lapen haladak ana bangke si alira cham do po lapen la ang bong bangke chief guest lapen guest of honor tum haladak lam theke pa jai phang sila ang bong bangke sap su bung chom ason lo hidi design ay ason pu bung chom asila dak bangke mo guest tum phan alhi tum phan lam theke pa jai phan lo dak bangke nado okay en update ingkore thomani phano bosa di kalang lo jasemet bangke pinie bangke flag ke hos mate lama kang thorlo lapen lama ring thor der phi niltum sake air ya boti lapen lapason si nitum junton lo an breakfast lasi penna pa bangke leadership training dopo lasi leadership training ki pizza hall dak pandan nang thelong ji cameraman hala jong hate hala hen lo lasi dak seat capacity bangke haro pho setame anung extra stage along another 400-500 bagjak lasi bang suri sia munit haladak jangonji lasi pinap si hala bangke leaders atum phan an aning ke hanga tum phan an aron atanga chini atum interested atum an lapen nitum ke than ponji ke lason lo police act doji CRPC doji Indian constitution 6 schedule pencheng lok aron iltum aron ka chini ne pensi idiat kibir posi la phansin iltum important people lo RD people lo lasi haladak sin iltum dupon po lapen non ilitum APHLC long general secretary sarkiri long phatami alangli lobitri ladak anangli edlo lasi alangli phandame thithini non arjuponang lasi nilitum ladak jasemet ke japra lang solo dake ho nihang don sori mate jutang achatai lo dake lasi ladak nilitum pineng abedet sitame acher sonat pen sitame tum prepared ponlo lasi koson enangli ke thek long pen nilitum ke thek ogali sitame hangta thek thepen se ga bori